Roddwch yn hael os gwelwch yn dda, neu roddwch fel mynnwch. Wel, y cynta, y cynta i'n diddanu ni yn yr ail hanner yw triawd. Triawd arbennig iawn, sef Ed Holden, Aneurin Caradog a Gwyneth Glyn. Mi fydd Gwyneth Glyn yn perfformio fory, heb y ddau arall yn amharu arni, ar lwyfan trac am ddeuddag, ac ar y, mae'n deud ar y prif lwyfan am bump. Dwi'n meddwl bod hi'n golygu y prif lwyfan wrth y bar. Delusions of grandeur yn fanna, dwi'n meddwl. Um, na, dwi'n dwi eisiau dweud dim byd nebyn Gwyneth Glyn, achos o'n i'n stunt double i Gwyneth Glyn yn Washington yn ddiweddar. Fi oedd Gwyneth Glyn am wsnos gyfan. Gwir bob Mae Neirin uh, newydd gochwyn ar i ddyletswydda fel Bardd Plant Cymru. Mae wedi, mae wedi bod yn uh, gwthio cwch i'r dŵr yn barod. Mae, uh, mae wedi cyflwyno ein barddoniaeth i 180 o blant mewn un sesiwn yn barod. Naeth un plentyn deud, Ah! Mae o fel Jedi odlau! A nath merch arall deud, Fysa fo'n well heb 'i farf. Dyna fo. Be di Jedi? O. O, oglau. O, reit. O, reit. Na, ni mewn oglau. Jedi oglau. Dwi'n meddwl bod o'n Jedi oglau hefyd, dwi'n meddwl. Beth bynnag. Uh, Annwyl Kate ac Annwyl Saunders sydd gyda nhw i ni. Yn gyntaf, Kate Roberts, wrth gwrs, yn byw yn y dref hon am ran fwyaf ei hoes. O Ddyffryn Nantlla'n enedigol, ond Mi fydden y dref hon yn sicr i hawlio hi fel un o fawrion llenyddol y dre, ac wrth gwrs mi fuodd hi'n llythyru gyda Saunders Lewis ac i gyflwyno, i gochwyn yn sicr, i cyflwyniad detholiad o lythyrau Kate a Saunders. Rhowch groeso, os gwelwch yn dda, i Gwyneth Kate Glyn, Aneurin Saunders Caradog, Ac Ed y Postman Holden! Ydy'r meic yn gweithio, Kate? Ti? Annwyl Miss Roberts, mi hoffwn gael dywedyd wrthych gymaint yw'r mwynhad a gaf o ddarllen eich straeon byr chwi. Y mae'r olaf Newid byd, yn braw eich bod yn tyfu'n gyflym yn feistres ar y ffurf. Annwyl Mister Lewis, diolch yn fawr iawn i chwi am ych llythyr caredig. Y mae'n gysur mawr i mi yn wyneb peth a ddigwyddodd yr wythnos ddiwethaf. A welsoch chwi'r Brython diweddaraf wrth adolygu'r efrydydd? F'annwyl Miss Roberts! Rwyf newydd orffen nodiadau'r mis ac yn troi'n awr i ateb rhyw chwech o lythyrau, a chi'n chi yn gyntaf un. Y mae fy nyledion i chi'n amlhau. F'annwyl Mister Lewis, sut medra ddiolch digon i chwi? Fe athwch rhodd am hanadl ymaith ac fe ddaeth â dagrau i'n llygaid. F'annwyl Kate! F'annwyl Kate! Saunders. Un, dau, tri. Pan fyddwn ni'n ymgomio am arwyddocâd gwleidyddol llosgi'r ysgol fomio, mi fyddai'n teimlo rhywbeth tu mewn i mi'n tanio. Mae mhen-a-gliniau'n glanio, a'r awen yn glanio, yn het polyester cras sy'n dechrau raflio i lawr y coesa dwi heb i siafio ers o'n i ddeuddag oed, efo rasal yn nhad, tu ôl i'r mangl yng nghanol y coed. F'annwyl Kate, dyna'r ffaith fi wrag lywys i erioed! Frenhines i'n ffyn, da chi ddim yn dlws nac yn flin, ond mae eich meistrolaeth o drechneg y stori fer yn codi mwy na gwên! Mae'r cyfraniadau i'r faner yn fy ngwneud i'n galed fel sbaner, gadawa fy nalith ar ei hanner, mae'n well gen i o lawer ddarllen eich ffydd am bethau fydd o chwith i drigolion sad dros gaifan sy'n byw ar lymru a gwlith. Mae eich disgrifiadau o dlodi yn gwneud i mi fod isio codi ar fy nhraed, eu darllen deirgwaith sydd rhaid. Dwi'n anwybyddu galwadau'r blaid nes bod honno'n mynd i'r llaid. Annwyl Kate, ydy'ch gŵr chi ddim yn straight, mae'n too late i relate. Ac yntau'n brysur yn argraffu efo'i fêt. Dwi'n hoffi eich het, gymerwch chi sigaret. Dach chi isio bet? Fedra i'm diodda'r stwff, ond wedi dweud hynny, mi fyddai'n cymryd ambell i bwff. Un, dau, Tri bedwar. Morris y gwynt, a prosser y baw, chwythodd fy nghap, a'i orffen â'i law. Fod i'r geren y grug, ond mae hyn yn ffaith, o chi sy'n rhoi y twn yn tynged yr iaith. Un, dau, tri, bedwar. Basil Mister Lewis, Torchwch y llewys, cymerwch fi rwan, mi fyddai'n siwan i'ch gwely'n brewys. Chi ydi fy ngronw pebr, mewn siaced radiator leather. Na i meddwl yn dlod, ar gefn eich beic quad, a refio'n hyder fy llaw, yn homen y mur yng nghanol y glaw. Mae min o'ch ymennydd yn ddigon i godi braw! O Saunders, o Saunders, mae'ch corun mor foel â phêl rounders, And in its shiny smoothness I see a reflection of the God who formed us. Chi gyflwynodd fi Jane Austen, nath wneud i mi deimlo'n ddwl fel postyn. Mae gwaith hi fel souffle, a mae'n unai'n sych fel crystyn. Na, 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 nid sych. Mae'ch portread yn gyflwr anobeithiol y fydoliaeth yn wych! Os da chi'n llwyddo i ddal prych i'r Cymry cyffredin sy'n byw gyda wych, mae gen i awydd nid bychan i ymuno â'r rychan. Stwffio fi dychan, dwi am eich hollti a'ch naddu fatha llychan. Un, dau, tri. Morris y Gwyllt, a Prosser y Baw, chwythodd fy nghap, ond gorffen â'i law. Bod y gên yn grug, ond mae hyn yn ffaith. Chwi sy'n rhoi y twn, y tynged o'r iaith. Un, dau, tri. Mae'n nghystrawen i'n dadfeilio o wefr yn gryndo fy gofyn fy meiddo, plyga fy fudalen neu ffor, ond ffuar, nid yr amlen dwi eisiau bostio! Dwi'n brifo! Y tudalennau dwi wedi rhifo, mae mrest i'n gwasgu, mae'r inc yn dasgu, dwi wedi dechrau llifo'n gynnes dros fy nwylo! Dwi'n Woman. Da chi'n hyddysg yn eich Nietzsche, a mae bob Superman angen ei peach, huh? A fi di'r Lois lenyddol, efo agwedd athronyddol, nihilistiaeth ddifodol, a rhyw dwtsh o dafodiaeth leol. Un, dau, tri. Morris y Gwynt, a Prasar y Baw, chwthodd fy nghall band orffen a'i law. Bod y gên y grug, John, mae hyn yn ffaith. O chi sy'n rhoi tyn yn tynged yr iaith. Rhowch fy nhraed mewn cyffion, fy ngell o chwilio fflam, cymeraf ddyn i'ch grug ac fy lyfr hi y briwsion, chwipio ffid y gwybion, fy wenu ffid i'n rhedeg reilon, efo fo fe waith canmol eich disgynion, yn eich gofod eich naturiol sy'n gydarfa. Fi di chwini, eich chwini, da chi'n gwneud dim i grynu, fel llestr llawn jeli ar lethrau Eryri. Da chi'n gwaethach na chyri, ac mae hynny yn clyru yr awen i lifo. A dwi'n brifo isio troi eich deian yn loli. O daliwch i foli, a chamol a chlodfori, pob un stori fer, gia mi dwi rioed wedi sgwennu, peidiwch byth â rhoi taw ar eich beirniadaeth lenyddol. Efallai rhyw ddiwrnod bydd prifardd dwbl yn y dyfodol yn gwneud ein syniadau rhywiol am fy nihebiadau rhywiol. Pwy? Alan Llwyd! Yy? Alan Basta Budur? Ia, hwnnw. Boi 'na 'fo moustache dodgy tu allan i Ia, ia, ia. Wel o'dd o fi'n copio off efo hogan bwtsiar ia. So nathon ni gario mlaen ia. A ddaru fo watsiad ni ia. Ag o'dd o'n ffwcin lyfio fo coes. Dau, tri, pedwar. Morris y Gwynt, y Prysur y Baw, chwyddodd y cat bant gorffen a'i law. Bod y gên y grug, ond mae hyn yn ffaith. Y chi sy'n rhoi y tân yn y tynged yr iaith. Ie, y chi sy'n rhoi y tân yn y tynged yr iaith. Ie, y chi sy'n rhoi y tân yn y tynged yr iaith. One gap, one gap, gap, one gap, one gap, one gap, one gap, one gap, one gap. Brilliant. Absolutely. Sorry, mae'n gyfad. Wow. It's Saunders Lewis, Jim, but not as we know it.